everybody, what's happening? You already know what it is, the next part. Oh, this girl is stalking me, bro. Leave me alone. Danzaki. Omae, it's kara stalker ni natta? Ie, betsu ni. Sore ni, chikazuku na tte itte ta no wa, sochi daro ga. E? Watashi ga? Ah, omae ga. Girl, I'm gonna need you to tell him the truth next time. この子元に戻った時にヤマトに伝えようとしたんだ。All she had to say was two sentences. 今です。周りに人はいません。心臓を一突きすれば完了です。はい。なんだ。用がないなら帰るぜ。こうなったらやるしかない。あっ。おっと。ごめんなさい。なんだよあいつ。Bro, are you serious? やっぱりアスナさん、ヤマトのことは。Oh my gosh. Children. そういうことか。He's the assassin. ただいま。Oh, wow. I knew it. おかえり。早かったわね。ほら、今日は僕が夕食当番だし。あら、張り切ってるじゃないの。真面目で誠実な父さんに、優しい母さん。何不自由なく、申し分ない家庭。Dang, imagine your parents not know. That's rough. 今日はテルの料理か。楽しみだな。なんだかんだ言っても。テルの料理が一番美味しいですから。何言ってるの。僕のなんて母さんの足元にも及ばないよ。親を亡くした子供、子を亡くした親、両者をマッチングさせ、記憶操作によって家族に。That's rough. That's really rough. そうだ。これも全部嘘の世界。なんかどっと疲れたぜ。何だったんだ神崎のやつ。This dude, he's so oblivious. あ、キルキキルキ。Oh snap.Pilot confirmed. そこに入っちゃダメだ。 Yes, I can. I can do whatever hell I want. お前のことは私が一番よく分かっているのだ、レイジ。 Oh gosh. He's a clown. What is he?今回も好成績を上げたようだな。クリアすれば訓練はなくなるって言われたので。すごい才能だ。やはりお前はローグを誰よりもうまく操れる。Well then. そんなことしたくない。父さんが期待しても答えられないんだ。バカを言うな。お前は選ばれし者なのだ。うん。だから戦いなんてできないんだよ。レイジ。Fourth pilot incoming. 博士、大変です。地質調査部隊にドラクターらしい反応が近づいています。異星人対策部に通達します。待て、これはある意味好都合だ。待て。Yo, how did this cat get all the way here? It's a spy. The cat's an assassin. I'm sure of it. It was the cat all along.
う少しだレイジ。やはりお前のことは私が一番よくわかる。猫の思考操作によって彼を誘導する猫作戦まんまと成功ですね。Oh, Hangar 2, huh? Yes, Hangar 2. Hangar 2. Chase after the cat. I'm coming, kitty. Very interesting. It's like, do the other students know who's all the pilot?Like a little knight. Bro, this cat knows what's doing. Cockpit. So they have a cat as their sentient robot. Jeez, well.Guess it's time. Enter the fourth pilot. Oh, look at that. Centurion, Mon, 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 Mon. 動き始めた。レイジ、アーサーを。Arthur, ha, that's cool name. 今まさに我々の調査部隊がドラクターと接触している。彼らを守れ。お前が抱えているそれも。このために用意したのだからな。That's why you carry the cat with you. まさかこの首輪は父さんはまた僕をいたはずです。僕は戦わない。Bro, you're already in the mech. お前にはこのまま出撃してもらう。その新型機体アーサーでな。This dude didn't think about it all. Oh, kitty, going into a mech suit. Pilot.Excuse me, a cockpit. And we're dropping.死ぬ戦うんだレイジお前にしかその機体の真の性能は引き出せないのだ僕に戦いなんてできない Oh my god That's what you get.All because you don't want to pilot. Your cat had to get hurt. Yeah, this is 100% your fault. Not the cat's fault. Your fault. Aww. It's a robot cat, right? I hope it ain't a real cat that's dead. That'd be sad. Are you going to pilot the robot now, Shinji? Huh? Are you? Leiji!大丈夫か殺したなこんなことをしてまでお前たちのせいで僕の友達が死んだお前が逃げているからその猫は死んだのだお前が戦わなければもっと多くの命が失われるのだぞ違う僕のせいじゃない僕が逃げたからじゃない Actually, to be fair, they are school students, so they're children お前のせいじゃないだがお前ならそれを救うことができる戦うなんてできないんだ。Why can't you fight? I want to know why can't he fight? He's gonna get bopped again.
レイジの脳波が異常値を示しています。やはりレイジの精神はパイロットをやらせるには。石崎君、君は覚えているかね。え？ドラクターの先制攻撃によって一つの町が壊滅したあの日を。はい、あれは地球人の力を測るための威嚇攻撃だったと言われています。私は家族を失って生きる希望などなかった。だがレイジが私に新たな人生をくれたのだ。So I'm providing this man a new life. まだだ、戻ってこいガキ。こんなところで死んでどうする。みんな死んだ、死にまくった。お前まで死ぬ必要はないんだ。だからお前は生きるんだ、生き抜くんだ。Saved his life. よくぞ戻ったな、少年。しかし心停止時間が限界を超えていました。何らかの障害が残るかもしれません。だがこの子は失われた多くの命と引き換えによみがえったのだ。この子は奇跡の子だ、奇跡を起こせる子だ。助けてみせるさ。数百人を救えず、その最後を見取ってやることしかできなかった我々医療チームだが、名も知らぬこの少年の命を救えたのだ。その時外は雨、時計はちょうど0時を指していた。どうだレイジ、そろそろ外に出てみたくはないか。ああ外は素晴らしいぞ。お前にも広い世界を見せてやりたい。ああ信じがたい現実を見た彼は自身の思考から感情を完全に切り離しているようですね。あらゆることに興味を示しません。ならば来なさい。He got some crazy powers. それから私は能力開発センターを立ち上げ、レイジたち才能ある子供を集め研究を始めた。素晴らしい力ですね。Let me find out. We're gonna meet a lot of different people with different crazy stories. That'd be cool. 人間の本能が遺伝子が悟ったのだ。今こそ進化の時だと。あの子供たちが進化。ああ、人類はさらに高いレベルの生命体に変わろうとしている。素晴らしいじゃないか。どうした？わかりません。急に暴れ出して。全員いなくなればいいんだ。おう。よせ。くるるる。じゃあ、お前からいなくなれよ。Someone's a blick up. 悪者。おう。悪者には消えてもらう。おう、スナップ。やめろ。Pop his head. Nope. Run at him. これは? This dude, he does have a gift, bro. Hey, man, I'm sorry. You gotta step up and use it. We're the 0.1%. これを見てください。 Like, help a brother out. 暴れ出した少年の CT です。腫瘍。この腫瘍のせいで彼は、特殊な力は脳に大きな負担を与える。このような症状が出てもおかしくはない。驚くべきはそこではありません。次のページは今日撮った彼の CT です。これは腫瘍が消えている。ダイマリ、何が起こったのだ。あの時レイジ君が彼の頭に手をかけました。あ、まさかレイジが力を使って少年の脳腫瘍を取り除いたというのか。そうとしか考えられません。なんという子だ。我々はついにたどり着いたのだな、人類の進化に。敵兵が接近。
このままではアーサーごと破壊されます。 Bro, I'm gonna need you to get up. I'm gonna need you to get up, dog.緊急停止させ、回収しましょう。レイジならやれる。しかし私はお前と出会って生きる希望を得たのだ。乗り越えろ、レイジ。殺したな。誰が殺した？許さない。悲しいか、レイジ。お前が戦わなければもっと悲しいことが起きるんだぞ。戦うんだ、レイジ。戦うんじゃない、仕返しをしてやる。 Finally. 許さない。そうだ、それでいい。脳波感応機構、アクトドライバーは正常に動作しています。当然だ、レイジなら一人でメガトン級を動かすことなどたやすい。しかし脳波が異常値を示し始めました。これは異常ではない、サイコライズ状態だ。え、かつてレイジは人間の修行とは思えぬ力を発揮し、脳腫瘍を治癒させた。人の中に眠る次世代の力、サイコライズだ。レイジは覚醒した。人は今ここに進化を遂げたのだ。Can't be trusting these souls. Mission start.My challenge, my guy. Well, here we go. Another one. Not
have enough to stop him. Megaton Fury! Right, okay. There now. Can we get 100? Can we get 100? We can get 100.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  No! He died! Oh, man. One more. One more. Come on. Not bad. You did it, dude. You got to fight your little butt off. New good record. Job. Meters tall. Boku wa nani o shita nda? Iseijin wo taoshita nda yo. Jinrui wo obiyakasu iseijin wo. Oh. Boku ga tatakawanakatta kara shinda no ka?戦わなければ奴らはもっと殺すだろう。これは大切なものを守るための戦いなのだ。レイジ、その偉大なる力で戦い、そして守るのだ。それが神が与えた使命だ。That's a lot to put on a kid, dude. 私は何も救えなかった。何一つ。That's a lot of stuff to put on a kid. 家族ですらも。もはや生きる希望など何もない。だがお前を見守るために私は生きていくことを選択しよう。子供たちを洗脳し戦わせるなど非常に。Exactly. Yeah, that is kind of dirty. 今回の雨宮君も本人の意思に反して戦わされています。何をぬるいことを。地球は今極限状態なのだ、うん、なりふり構ってはおられん。どんな状況下においても人間らしさを失ってはなりません。私たち異星人対策部は本人の人格を尊重しパイロットを育成しているのです。そういう君も一大事ヤマトに異星人への憎しみの記憶を返しパイロットにした。それと我々とどこが違うというか、ね、Okay, but they restored it and he was like, okay, I'm gonna do it. これからは君たちだけではなく、You tricked this dude to get in a cockpit. 特殊能力者パイロットのローグ部隊を結成させてもらう。いいですね、議長。わかりました。おじい様の意志は異星人の根絶、戦いに勝利することを最優先と考えます。Oh, shoot the chair woman?君もあいつらの手先か。Absolutely, I am. 君は僕が守る。君のために僕は強くなれるのかな。Oh, they're so cute, so cute. おはよう。ちょっといいかな。あ、先生。Man, about to try to kill somebody. 今日の放課後。美術室に来てほしい。君に頼みたいことがあってね。別にいいですか。Pass. よろしく。あの、ヤマト。なんだ、次は神崎か。話したいことがあります。放課後、公園の池に来てくれませんか。ああ、すまないな。放課後は袴田に呼ばれててさ。そうですか。だったら今からはどうでしょう。は？神崎遅刻してもいいのかよ。そんなに長くはなりませんし大丈夫です。では先に行っていますね。Dang, bro.
おい! We better skip first period. I love me some side missions. Yes, I do. Alright, this is a good stopping point for this one. And, let's see what happens when I go to the park and see... Or the park. The pond. At the park, yeah. And see what she wants. Let's see if she tries to kill me or tell me the truth. But... You'll have to find out in the next part. Until then, stay out of trouble. There's nothing but love. Peace!